Reynolds yn codi'r bel ymlaen. A fe fethodd o gol geidwad honna. A ffwmp am Wandwe. Oedd rhaid iddo fo drio mynd I hun o ongl eithriadol anodd. A'r bel yn fflachio draws wyneb y gol. Ond Alex Brown, y golwr ifanc, yn greu camgymeriad. Yr ochr all y cae rwan, y Gwylan o'n dod yn ei blaena! A Garon Williams yn llithro'r bel fod feddi heibio'r postyn. Wel, ar ôl fi ddeud bod yna ddim cyfleoedd wedi bod o gwbl yn y 10 munud cynta. Y ddau dîm yn dod yn agos o fewn ychydig eiliadau. CJ Craven, capten y tîm cartra, at Liam Walsh allan y llydan. Walsh yn codi'r bel tuag at y cwrt Cosby. Yn trio roi'r golwr ifanc o dan bwysau noeth eto ar ergyd ar yr hanner foli gan Lewis Rhys. Yr ergyd gyntaf ar y targed pnaw yma. Cyffyrddiad Lewis Rhys. Gynnod o Lei Reynolds yng nghanol y cae. Reynolds yn disgyn am mi oedd hi'n dacl lan. Yn pas lac yn cyflwyno'r bel yn ôl i'r myfyrwyr. Sowdi ar y llinell gwsg. Yn ôl o draws wyneb y gol. Ergyd o bell gan John. Ond honna'n cael ei rhwystro. Mae hwn yn gyfnod chydig o well i'r myfyrwyr. O, camgymeriad am ddiffynol, ond Edwards yn ôl na, dydi o ddim. Robles yn llithro I mewn ac yn sgorio I gol gynta I Bae Colwyn. Ac o ddim mae'r ymwelwyr ar y blaen. Y gic hir obeithiol ymlaen, ond y peniad yn ôl heibio I Celyn Absalon. A Louis Robles oedd y cyntaf I ymatab. Aaron Edwards ar Uther yn ddibaso yn cael ei rhengipio gan CJ Craven. Sam Jones yn troi ar y smotin canol. Myfyrwyr yn trio dod yn ei blaena reit ar ddechrau yr ail gyfnod yma. Wandwe yn trio! Hyfryd! Gol hyfryd gan Ffwmpam Wandwe. O fewn munud i'r ail gychwyn. Mae Met Caerdydd yn gyfartal. Bollten o ergyd gan Wandwe. Gol gyntaf o'i glwb newydd. A dyna chi ymatab gan y tîm cartra. Jordan Davies yn tanio ac yn canfod cornel I Sarwyd ac yn rhoi Bae Colwyn yn ôl ar y blaen. Jordan Davies yn ôl o'i gyfnod yn yr Alban ac ymysg o goliau unwaith eto fe gymerodd honno'n dda. Alex Brown y golwr ar ei ymddangosiad cynta. Reynolds efo'r gic! A fe nath y golwr ifanc yn dda. Oedd hi'n ymddangos am eiliad bod y bel am ddisgyn dros di benno. Cic rydd i'r ymwelwyr. Cael ei chyrmanu mewn tuag at y postyn. Kevin! A mae 2-1! Y peniad ymlaen yn cael ei throi mewn gan Louis Robles. Ail gol Robles y pnaw yma. A mae honna'n gol anfarth. Y gic gornel yn cael ei throi mewn gan Lewis Cyril. 4-1 I Bae Colwyn. A heb os na goni Bae bellach. Yn ddwfn I mewn yr amser am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Mae Bae Colwyn yn mynd I gael ei buddugoliaeth gyntaf ers dychwelyd uwch gyngrau'r Cymru. Elliot Evans yn taro trawst. Ac am ddiffyn Bae Colwyn yn cysgu braidd tro yma.